Hello, Bing! Siya, Tio Cristina Dumagas, ito Urdaneta City Library. Adatis kariyak kada kayo. Iti pamagat na kud, video minom ti danong nuwa. Nga insurat ni Dimple Kitore, empa, taros ni Angelica Dumagas. Dumungod kayo, Bing! Pero bago kayo mag-yan, Bing, kahit po kung mga saludsudon kayo, na nakakita kayo, iti uwak. Bing, iti uwak, at may sa bilit, yan ang isip. Rugyan tayo, Bing. Idi uminom nuuwak iti danong. May isang aldaw, iti panawan iti kalgaw, adda iti may isang uwak nga makininom nga maan makasapol iti danom. Nagtaytaya bisuna agpalaod ka nagpadaya tapno laeng makabirok iti danom. Patinggana isuket na banbanugan. Intuloy-tuloy na iti pinagbirbirok na hanggang gana makakita isuna iti may isang ubog. Kat naragsakan isuna nga nagtayab papanje ubog. Kinuna na, ayos, tatakot adda iti danom nga mainumkon. Datsang gasat, ajoy ubog kat na magmagaan nga awantay o rebasit nga danom na. Pagamuan, nakakita isuna iti bote di abay iti ubog. Naragsakan nga imbaga na nga ayos, tatakot at dadanom nga mainumkon. Nadismay suna, tabasit laang iti danom na jay bote. Kung saan na pa may gawat, jisipit na. Pinadas na nga iduron o sara jisipit na nga madinalatang may gawat. Pinadas na nga kutsyon nga mahaan na nga mapagkuti. Urin makikita na jay danuman nga nagyan jay bote, makaungutan ni sunan tahaan na matlata nga mainom. Pinadas na pa'y nga ipitan iti payak na ngam awan latta iti pan nakabalin na. Inusar na ti ulo na nga pangduron nga madinalatta nga mapagkuti di bote. Tatakit na busor di uwak kat kunana, syakon iti sang katangaan nga bilit dito'y lubong. Nabannog kan makainom, urila mailumlumlum isunan jay kadaratan. Nakakita isuna iti babasit nga bato kat nakapagpanunot isuna. Inusar na dagayjay nga batbato ket ingkabil na jay uneg iti bote. Pinagnanayon na dagayjay nga batbato. Ket intultuloy na nga ginggana makita na nga ngumat nga to di danom. Pinadas na nga igawat di sipit na ket itiragsak na mabalin sunan nga uminuman. Idi ngani ijay nga rabi ti bote jay danuman ket pinagtipak na jay payak na kalpas nga uminom. Ket nagtayab isunan nga paadayo di bote, naglaing nga uwak.